Margir virtust gleyma samkomutakmörkunum á nýjársnótt. Við Hallgrímskirkju var fjölmenni og margir grímulausir. Svifryksmengun fór í hæstu hæðir á höfuðborgarsvæðinu. Marga sveið í háls og augu, til dæmis loftgæðasérfræðing Umhverfisstofnunar. Seyðfirðingar tóku á móti nýja árinu á friðsælan hátt með kertum í stað flugelda. Einn þeirra segir óraunverulegt að hafa horft upp á húsið sitt fara með stóru skriðunni. Manneskja fannst látin í rústunum í Ask í Noregi í dag. Níu er enn saknað eftir jarðfallið á svæðinu, en björgunarsveitir gátu í fyrsta sinn leitað á jörðu í dag. Nýr kafli hófst í sögu Bretlands í dag þegar Bretar hafa alfarið yfirgefið Evrópusambandið. Flest hefur gengið snurðulaust fyrir sig á landamærunum, en Brexit hefur engu að síður margvísleg áhrif. Áramótaskaupið virðist hafa hitt í mark hjá fólki miðað við óvísindalega athugun fréttastofunnar. Pappabrandarar, COVID-umfjöllun og nýir leikarar glöddu fólk. Gott kvöld og gleðilegt nýtt ár. Mikil svifryksmengun var á höfuðborgarsvæðinu eftir að mörgum tonnum af flugeldum var skotið upp í nánasta logni í nótt. Margt fólk virðist hafa látið sér sóttvarnarreglur í léttu rúmi liggja og með að það fagnaði nýju ári. Talsvert tjón varð í eldsvoða í íbúð í fjölbýlishús og Ásbrú í Reykjanesbæ í nótt. Karl og kona sem í íbúðinu voru náði að koma sér út. Vel var hægt að njóta flugeldanna, þótt ekki væri aðstæðar heiðskýrt á gamlárskvöld. Síðustu árin hafa margir safnast á Hallgrímstorgi við Hallgrímskirkju. Þegar Kristján Þór Ingvarsson fréttatökumaður var á ferðinni rétt upp úr klukkan 11 voru þar ekki margir. Hálftíma síðar hafi þó bæst nokkuð í hópinn. Greinilegt var að sumir höfðu gleymt grímunni heima. Eittlitið var útlitið allt öðruvís eins og sjáum á myndum sem Maja Tjaraj tók. Þá hafði fjöldi fólk safnað saman og margt fólk dansaði grímulaust. Þarna er ekki verið að fara eftir reglunum og þetta er dæmi sem það getur gerst. Þegar fólk safnað saman á þess að vera með varnir og í stórum hópum. Þessi brot við Hallgrímskirkju voru ekki tilkynnt til lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu. Níu manns, þar af helmingur börn, þurfti að leita á slysadeild vegna flugeldaslysa og sumir þurfti að leggjast inn með brunasár. Unnar Már segir að þessi áramót séu svipuð fyrri árum hvað málafjöldan varðar. Það eru náttúrulega allt öðru sér eðlis af því það er ekkert skemmtanahald niður í miðborg. Þannig að við erum ekki að beina að okkar mannafla þangað. Heldur við að beina þau hérna í hverfin og útkverfin í borginni og þá snýr þetta aðalega skemmtanahaldi í heimahúsum. Þessar myndir eru teknar kortir yfir 12 á miðnætti á mótum bústaðavegur og hálendisbrautar. Þar mældist svifryk á þessum tíma hæst. Þessar myndir eru teknar tvöleytið í nótt á Álftanesi við Hringtorgið að Bessastöðum. Þarna hefur svifrykið blandast þokunni með þessum afleiðingum. En það sem er kannski svolítið óvenjulegt núna að venjulega mesta mengunin milli 12 og 1. Á nokkur mælistöðum var mengunin mest þrjú nóttina, milli 2 og 3 kannski. Og svo þegar mesta flugelda skotriðin er gengin yfir og það fór greinilega bara eftir landslagi. Núna erum við hérna í Laugardalnum og það var hæst eiginlega hérna í Húsdýragarðinum, mælistöðin þar. Milli klukkan 2 og 3 mældist grófasta svifrykið í Laugardalnum 1029 mikrógramm á rúmmetra. Heilsuverndarmörk á sólarhring miðast við 50 mikrógramm á rúmmetra. Svifrykið sígur niður í dældir eins og í Laugardalnum og líka í Kópavogsdal. Hér er einn fínustu loftgæði núna, en ef að fólk hefur verið að ganga hér milli 2 og 3 í nótt, þá hefur ástandið verið að vera. Já, ég var hérna rétt hjá það leitið og mann bara sveið í augun og hálsinn. Einu leiðina til að minnka svifryksið þótt að vera að skjóta minna upp. Við erum svona svipaði stærðagráðu bara tonna flugöldum eins og svíjar. Svíjar eru rúmlega 10 miljónir en Íslendingar rúmlega 360.000. Manneskja fannst í dag látin í rústunum eftir jarðfallið í Ask í Noregi og níu er enn saknað. Ég vildi ég hefði orðið undir í staðadóttur minnar, segir maður sem býður fregna af konu sinni og dóttur. Þar til í dag hefur ekki þótt óhætt fyrir björgunarsveitir að leita fótgangandi á svæðinu og hefur því aðeins verið leitað úr lofti. Leit á landi var hætt þegar tók að dimma í dag en síðdegis kom tilkynning frá lögreglu að manneskja hafði fundist látin.
Áfram verður leita með drónum og hitanemum en stemt er á að hefja aftur leita á landi strax í birtingu. Minnst 9 er enn saknað og telur lögreglan enn líkur á að fólk finnist á lífi. Eitt þeirra sem býður fregna er Odd Steinar. Hann vaknaði upp við hamfarirnar aðfaranótt miðvikudags. Hann reyndi að forða sér út ásamt eiginkonu og dóttur þegar húsið féll ofan á þau. Hann náði að grafa sig sjálfur upp úr rústunum en vissi ekki hvort þær hefðu sloppið. Så begynner jeg å rope på Marie, og da synes jeg at jeg får svar. Og den, det svaret hørtes ikke ut som var fra ruinhaven, da. Det hørtes ut som var et helt annet sted. Og sånne ting. Og da begynner helikopter og sånt å komme. Jeg skulle gjerne bytte plass med datteren min. Så hun hadde kommet seg og ligge her, og kanskje jeg hadde vært savnet. Nå skal jeg hjem til moren min, da. Og der jo eldste, eller de to eldste ungene mine. Så jeg gleder meg til å treffe dem igjen. Upp og áfram, segir Seyðfirðingur sem sá húsið sitt falla með stóru skriðunni. Hann stefnir á að endurbyggja það, helst á sama stað. En óvist hvort leyfi fáist fyrir því. Árið var kvatt með óhefðbundnum en hátíðlegum hætti á Seyðisfirði. Á Seyðisfirði var nánast ekkert flugelda. Seyðfirðingar segjast hafa vilja forðast hasarinn sem fylgir flugeldunum og þá minna sprengihljóðin óneitanlega á drunurnar í skriðuföllunum fyrir jól. Í staðinn tóku Seyðfirðingar á móti nýja árinu með því að raða kertum umhverfis lónið í bænum sem var ísilagt í gærkvöldi. En mega 15 fjölskyldur ekki fara heim rúmum hálfum mánuði eftir að skriðurnar féllu, þar sem hús þeirra eru á rýmingarsvæði. Þá eru nokkrir sem eiga ekki í nein hús að venda. 3 íbúðarhús grófust undir skriðunum og 2 skemmdust mikið. Þar á meðal framhús. Maður eiginlega vissi ekkert hvað var að gerast. Maður heyrði bara óhljóð og svo eitthvað neginn einmitt lak húsið manns fram að grunnum. Þetta var ekkert svona eitthvað þetta var ekkert hamfara dæmi þannig en þetta bara skelfilegt að upplifa þetta. Haraldur hafði skroppið heim klukkustund áður en skriðan féll til að skipta föt og skildi ökutækið eftir í gangi fyrir utan af því að hann hafði grun að hlíðin væri óstöðug. Það var ekki búið að rýma götuna þar sem húsið stendur, en það var mannlaust þegar skriðan féll. Haraldur var að dæla vatni og aur upp úr kjallara í næsta nágrenni við framhús þegar skriðan féll. Þetta er ekkert eitthvað neður verður svona óraunverulegt í minningunni, sko. Þetta er húsið mitt, alveg sama hvort það á hliðinni eða ekki, sko. Ljóst að tjónið mikið. Framhús yfir 100 ára gamalt. Haraldur og fjölskylda hans höfðu gert það upp sjálf síðastliðin 8 ár. Hann hefur lítið farið inn í húsið síðan skriðan féll. Það voru hérna rostabjörgunarmenn sem að tóku til fyrir mig. Jólahreingerningin. Dæmi að Seyðfirðingar treysti sér ekki heim. Og sumir þeirra sem búa enn á skilgreindu hættusvæði búast við að mega aldrei aftur snúa í húsin sín vegna sprungu í hlíðinni. Haraldur þó hvergi að baki dottinn. Ég ætlaði að stefna á endurbyggja, en hvernig sem það verið gert. Og það bara ekki vita með það, hvað gerist í framhaldi, hvort það verði hreinlega leift að byggja á sama staðinu, auðvitað væri það óska staðan. Við keyptum okkur hús. Á þessum stað það var ekki bara húsi sem heilla það var líka staðsetningin en það einmitt og hver ætti svo sem að banna að leyfa það ég veit ekki alveg næstu skref með það sko en þú ert allavega ekkert á þeim buxunum að flytja hér frá Seyðisfirði engan veginn það er bara upp og áfram sko hérna vill maður vera og ég kaus mér sjálfur að flytja hingað og ætla bara að standa við það okkur Þegar klukkan sló 11 í gærkvöld gengu Bretar endanlega úr Evrópusambandinu. Rúm 4.5 ár eru frá því að Brexit var samþykkt í þjóðaratkvæðagreiðslu og í janúar yfirgáfu Bretar sambandið formlega. En nú hafa þeir einnig sett skilið við innri markaði ESB og tollabandalagið. Vöruflutningar virðast hafa gengið að mestu snurðulaust fyrir sig í dag. Þrátt fyrir miklar samkomutakmarkanir komu nokkrir tugir saman við hinn sögufræga Big Ben en klukkum hans var hringt til að marka tímamótin. Personally, I'm quite relieved. You know, it's been going on for so long now that the time is now, I think, right that we move on and go from there. Já, sumir finna fyrir létti og loksins segja sumir, því miður segja aðrir.
Brexit hefur verið uppspretta endalausra deilumála síðustu árin. Og líka beinast að spyrja þig hér, Guðmundur Hálfdanarson, prófessor í sagnfræði, er þetta upphafið af svona endalokum hugmyndar sameinaða Evrópu? Ekki held ég það. Það auðvitað mjög erfitt að segja hvað gerist á næstu árum, en að svimireiti getur þetta kannski styrkt Evrópusambandinu þýleitunum til að þessi svona gamli öxull á milli Þýskalands og Frakklands verður núna jafnvel ennþá meira dóminarinn þegar áður. Þannig að sumir sjá fyrir sér að Evrópusambandi þjappist bara saman. Þannig að það er ekki gott að segja, en það fer svolítið eftir því hvernig sambandi við Bretland verður á næstunni líka. Þú nefndir áðan eitthvað svona hugmyndir það hver framtíð enskunar. Viltu útskýra það eins fyrir okkur? Já, enskan hefur verið raunverulega dóminandi tungumál í Evrópusambandinu á undanförnum áratugum og þar hefur auðvitað verið, það er auðvitað þjóðtunga eins af meðlimunum, Breta og Bretar er einu eins og stóru þjóðum sem þetta hefur gefið Bretum ákveðna stöðu innan Evrópusambandsins sem er líka enskunni og það eru svona raddir það að núna sé komið tími til þess að þýskan og franskan til dæmis fái sterkari stöðu inn í þessu sambandi heldur áður verið og það verður fróld að sjá svona þessa menningalegu áhrif og þetta kemur líka fram í háskólasamstarfinu því Erasmus samstarfi, þetta nemendaskipta samband verður ekki lengur. Þannig að hvernig verður þetta háskóla, hvernig ná þessir evrósku háskólar, hvernig breytast þeir? Þetta er eitt af því sem við bara vitum ekki og eru gaman að fylgjast með á næstu árum. Einmitt, eitt af því sem við vitum ekki og það er reyndar fjölmargt. Brexit er margslungið og já, við ætlum kannski ekki að fara að spá fyrir nákvæmlega hér hvað gerist næst. Takk fyrir þetta, Ólafur Ragnarsdóttir. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, segist handviss að þjóðarskútan fái fljótlega vind í seglin. Koma þurfi í bóluefni við kórnuverunni til landsins með öllum tiltækum ráðum. Hann kallar eftir hugviti og nýsköpun í atvinnugreinum eins og landbúnaði, sjávarútvegi og ferðaþjónustu. Þetta var nú meira árið, sagði forsetin í upphafi nýjásávarp síns og talaði vantala þar fyrir munn flestra, árið sem minnst verði fyrir veiru, veikindi, sóttvarnir og búsifjar. Snjóflóð fyrir vestan snemma árinu, mannskæður brunni í Reykjavík í sumar og skriðuföllin á Seyðisfirði í árslok. Guðni lofaði samstöð og samkennd sem og framlínu starfsfólki í ýmsum greinum og einni einstaklinga sem skoruðu fram úr á alþjóðavettvangi. Og nú er nýtt ár runnið upp. Dagur er að rísa með birtu og yl. Senn fær þjóðarskútan vind í seglin. Það er í handviss, bóluefnið lent. Bjargræði sem við þurfum að koma áfram hingað til lands með öllum tiltækum ráðum. Þessi lausn á ærnum vanda er öflugur vitnisburður gildi alþjóðasamvinnu, gildi vísinda og þekkingar þegar rétt er á málum haldið. Forsetinn sagði farsóttin að kenna okkur mikilvægi góðrar heilsu og sagði að huga ætti að forvirkum aðgerðum. Hann sagðist vissum að hugvit og nýsköpun væri það sem myndi fleita okkur áfram á þessari öld. Við þurfum hugvit og nýsköpun í landbúnaði og útvegi, okkar gamalgrónu greinum, hugvit og nýsköpun í ferðaþjónustu og orkunýtingu, hugvit og nýsköpun á sviðum sem við þekkjum ekki endilega núna, en ungmenni samtímans munu gera sínum fyrr en varir. Ungmenni sem hafa stundarsakir búið við gerbreytt skólastarf, skertar tómstundir og annan ama, en staðið sig með sóma. Gangi ykkur áfram vel, glæsilegu fulltrúar framtíðarinnar. En það var meira að vera á Bessastöðum í dag þegar forseti Íslands sæmdi 14 Íslendinga riddarakrossi hinnar íslensku fálkaorðu. Það voru þau Bernd og Rodnik, brúðumeistari, Björn Þór Ólafsson, fyrirverandi íþróttakennari, Bryndís Guðmundsdóttir, talmeinafræðingur, Halldór Benóni Nellett, skipherra, Helga Sif Friðjónsdóttir, geðhjúgrunarfræðingur, Helgi Ólafsson, rafvirkjameistari, Hrafnhildur Ragnarsdóttir, fyrirverandi prófessor, Jón Atli Benediktsson, rektor, Pétur H. Ármannsson, arkitekt, Pétur Guðfinnsson, fyrirverandi útvarpsstjóri, Sigrún Árnadóttir, þýðandi, Sigrún Edda Björnsdóttir, leikona, Vanda Sigurgeirsdóttir, lektor og fyrirverandi knattspyrnumaður og Vilborg Ingólfsdóttir, hjúkrunar- og lýðheilsufræðingur. COVID hefur áhrif á orðuveitingar eins og allt annað. Vegna fjöldatakmarkana var ekki hægt að taka móti öllum einu eins og hefðir fyrir. Því voru orðuhafar sæmdir fálkaorðu einn af öðru. Nýtt ár gengið í garð allan heim. Áramótin voru heldur lágstemdari en vanalega í flestum ríkjum heims. Fáir voru á ferli í Prag í Tékklandi, enda útgöngubann þar á kvöldin. Það sama var upp á teiningnum í París og á Times Square í New York, sem vanalega troðfullt af fólki á þessum tímamótum,
var lögreglan búin að girða svæðið af en fólk mátti dansa saman í litlum hópum. Í fyrsta dæminu Ras Al Khaimah var nýja árinu fagnað með gríðarlegri flugeldasýningu sem stóði yfir í 10 mínútur. Talið að áður óþekkt hvalategund hafi fundist undan ströndum Mexíkó. Vísindamaður segir að ef rétt reynist sé það hreint ótrúlegt að svo stór tegund spendýra hafi ekki fundist áður. Það var miðjan nóvember sem bandarískir vísindamenn fylgdust með hópi nefjunga við Kyrrahafsstrendur Mexíkó. Það var svo ekki fyrir en þeir komu í land og fóru að skoða nánar gögn úr leiðangrunum að eitthvað nýtt fangaði athygli þeirra. What we ended up finding was another beaked whale species. It was clear it was a beaked whale. They surfaced very close to the boat and then they came to us. Two, three times they came back to the boat. They investigated the hydrophone that we put in the water. Þrátt fyrir nálægðina benti ekkert til þess að þetta væri ný tegund, en vísindamennirnir tóku sýni úr kvölunum og við greiningu þeirra virðist annað hafa komið á daginn. Finding a new species is huge. Finding a new species of mammal is just a large mammal is just incredible. Enn beðið endanlegrar staðfestingar. En ef rétt reynist, þetta 24. þekkta tegund nefjunga í heiminum. If our wishes come true, and if this truly is a new species of beaked whale, it will inspire future generations of scientists to want to go out and discover. Almenn ánægja virðist vera með áramótaskaupið að þessu sinni að marka má vegfarendur sem fréttastofan hitti í dag. Það fátt í íslensku sjónvarpi sem fær þjóðina til að sameinast í sjónvarpstækið eins og áramótaskaupið, og að samaskapi skaupið eitthvað sem allir hafa álit á, annarkort var það gott eða vont og verra eða betra en fyrri skaup. Hvernig fannst þið skaupið? Mér finnst það bara fínt. Var eitthvað sérstakt sem svona gladdi þig? Pappa brandarandi. Og fannst þér að hitta í mark svona í það heila? Já, já, bara, það var bara fínt. Ég var að palja hoppa í sturtu. Hoppa í sturtu? Nei, veistu, ég myndi ekki gera það. Geti bara runnið til á sturtupottunum og meitt þig. Já, þetta fínt bara. Var eitthvað sérstakt í því sem að svona gladdi þig umfram annað? Nei, ekki sérstaklega. Hér er engin handabönd. Jú, þeir eru nú aldeilis óhætt að heilsa mér því að ég er með morgunni. En ánægjuleg. Mm. Ég líka. Mér fæst það svona í meðalagi, með sömur góðu punktar í því, en í heldin að fæst mér ekki með þeim albestu. Þú er ekki leið upp átt á neinum tímapunkti? Jó, svona einu sinni tvisvar, sko. Það er mjög bara mjög fínt, sko. Ég hló alveg mjög mikið að því. Brágætt. Var eitthvað sérstætt í því sem að þeim fannst fyndnast? Nei, mér finnst bara allt fyndi. Hlóst alveg upp átt? Já. Mér finnst bara frábært. Var eitthvað svona sérstætt í því sem þið fannst fyndnast? Nei, mér finnst bara, já, öll bara flott. Þú fannst þér að hitta þokkalegi mark? Já, ég meina, er ekki bara út í eitt bara COVID? Silja, þú ert með eitthvað? Ó, guðs, Silja. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Það verða suðlægar áttir helgina með hlýnandi veðri og rigningu sunnan og vestan til, annars úrkomu lítið. Það kólnar aftur eftir helgi. Birta Líf Kristinsdóttir fer nánar yfir veður, horfur hér rétt á eftir. En við ætlum að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Margir virtust gleyma samkomutakmörkunum á nýjársnótt. Við Hallgrímskirkju var fjölmenni og margir grímulausir. Svifryksmengun fór í hæstu hæðir á höfuðborgarsvæðinu, marga sveið í háls og augu, til dæmis loftgeðasérfræðing Umhverfisstofnunar. Seyðfirðingar tóku á móti nýja árinu á friðsælan hátt með kertum í stað flugelda. Einn þeirra segir óraunverulegt að hafa horft upp á húsið sitt fara með stóru skriðunni. Manneskja fannst látin í rústunum í Ask í Noregi í dag. Níu enn saknað eftir jarðfallið á svæðinu, en björgunarsveitir gátu í fyrsta sinn leitað á jörðu í dag. Nýrkafli hófst í sögu Bretlands í dag þegar Bretar hafa alfarið yfirgefið Evrópusambandið. Flest hefur gengið snurðulaust fyrir sig á landamærum, en Brexit hefur engu að síður margvísleg áhrif. Og þá er þessum fréttatíma lokið. Við minnum á veðurfréttir hér strax á eftir. Næstu fréttir í útvarpi verða klukkan 10 og alltaf á rú.is. Næstu fréttir í sjónvarpi verða svo klukkan 7 annað kvöld. Takk fyrir samfélgdina og hafið það gott og gleðilegt ár.